Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 6 kaji 7 kaw na 15 hta na rai nga ai. Nanhte akyu hpyi yang, tara maigan masha ni zawn, lachyum n pru ai ga ni hte bai kahtap htap hkum rai mu. Kaning rai nme law, shanhte ga galu kalang tsun ai a majaw, shanhte hpe madat ya na shadu ma ai. Shanhte hte hkum shabung mu. Kaning rai nme law, nanhte akyu garai n hpyi yang kaw na, nanhte hta ra kadawn ai hpa re ai hpe, nanhte a Kawa tau nna chye ya nga ai. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi ning ngu hpyi mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa lit ga, shani shanang anhte ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kaja ai wa a lata hta na anhte hpe shalawt dat ya myit law. Kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya ai rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit ai hpe raw kau ya na ra ai. Masha ni a shut hpyit mara hpe nanhte n raw kau ya myit yang, nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit mara hpe raw kau ya na n rai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe kyu gara hku hpyi ra ai lam hpe sharin ya ai lam na la lu nga ga ai. Madu Yesu sharin ya ai kyu hpyi ga hta, n hkum zup ai lam, hprai nna n lawm mat ai lam hpa n nga ai, nga nna sam pra ai Augustine tsun da nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Madu a akyu hpyi ga gaw, kyu hpyi ga ni yawng a npawt re. Hpa majaw ta? Madu Yesu shi hkum nan, dai kyu hpyi ga hpe sharin da ya ai majaw re. Anhte yawng gaw kyu hpyi ai hkrai rai nga ga ai. Masha man hta madat pyaw hkra ma, ga si ga ngau ni grai chye lata la nna hpyi chye ga ai. Dai zawn mung hpyi chye ra nga ga ai. Rai timung, dai ni na kabu gara shiga kaw na, anhte nang ngai hpe e shadum ya nga ai lam gaw, ga si ga ngau ni tsawm htap hkra hpyi chye ai zawn, anhte a myit masin hta mung, san seng ai, shagrit shanem ai myit hte kyu hpyi chye ra nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai ga si ga ngau hta anhte a myit kraw lawang myit masin hpe e yu ai Karai Kasang rai nga ai re. Kyu hpyi nsen gaw masha yawng na lu hkra hpyi jahtau chye ga ai. Rai timung, tinang a myit masin salum kraw lawang kata de na hkra hpyi na galaw grai yak nga ai. Masha ni hkap la na hta Karai Kasang hkap la na ahkyak nga ai. Ngai daram kyu hpyi ai wa, Karai Kasang mung n madat ya ai, nga nna kalang lang anhte a prat hta e aput angun tsun chye ga ai. Rai tim, anhte malap nga ai gaw, tinang kyu hpyi ai ten hta kaning re ai myit masa de e hpyi nga ai ngu hpe mung, dinglik yu na gaw ahkyak nga ai re.